Jumpa lagi guys dengan channel Alang Wong. Kali ini saya dapat pasien guys, mesin cuci merek Sharp. Nah, ini ceritanya udah sering diservis guys, udah beberapa kali ganti motor, katanya spinnernya pengering. Jadi pengeringnya gampang banget bakar guys, kena air. Nah ini setelah saya bongkar ternyata motor spinnya ini guys kena air guys. Wow, basah guys. Tuh ada bekas kebakar guys, sepertinya short guys. Nah sekarang saya mau akali nih guys. Ini kalau saya ganti begitu saja otomatis gak lama, paling seminggu 2 minggu pasti mati lagi guys, karena kena air bocor guys. Ada kebocoran dari seal ini. Ini sebetulnya harus diganti juga guys, namun tadi saya kali ganti pernya. Untuk sealnya sih, seal karetnya masih bagus, tidak ada sobek, namun asnya di bagian asnya ini agak longgar guys. Jadi otomatis kalau ada air dia akan turun melalui as itu tersambung ke sini. Nah si airnya turun ke sini guys. Sebetulnya udah ada pelindung dari pabrikannya, yaitu seperti ini guys. Nah ini begini guys, cuman karena mungkin kebocorannya itu udah gede, jadi airnya ini guys, airnya nggak bisa ketampung, akhirnya muncrat guys. Ini di sisi ini kan kotor, ini bekas cipratan air, karena air di sini kan ini memutar guys, otomatis air muncrat kemana-mana guys, muncrat gitu loh. Nah kali ini saya punya ide atau tips yang sebelumnya udah saya terapkan di mesin cuci saya sendiri. Alhamdulillah sekarang sudah 1 tahun guys, masih belum ada masalah. Nah gitu guys. Nah kali ini saya punya ide juga, mau saya main sama punya saya guys. Jadi ini saya kasih tutup guys, tutupnya bukan dari tutup bawaannya, namun saya udah bikin tutup yang udah saya modif. Nah yaitu parat piring guys, piring seng guys. Ada yang cari, ini piring seng guys, harusnya lebih bagus piring plastik, cuman nggak ada guys. Ya udah piring seng aja. Ini kalau bangi ada 3 buah baut dan 1 as untuk nanti saya tutupin gini guys. Nah jadi gini guys, jadi ini penjelasannya. Apabila ada kebocoran dari air dari pengering ini yang netes ke as ini, dia nanti tidak akan langsung ke bawah guys, cuman tertampung ini. Oh ya maaf, sebelumnya ada tutupnya guys. Ini juga sebagai pelindung air juga, jadi air itu muncrat tidak langsung ke motornya guys, jadi dia nanti netes ke sini akhirnya jatuh ke bawah. Nah jatuhannya itu nggak langsung ke motor, tapi tertahan oleh piring ini guys. Begitu, mudah-mudahan berhasil guys. Oke, mau saya pasang dulu guys.
foto untuk pemasangan mungkin saya agak percepat ya guys, biar durasinya nggak terlalu lama gitu. Ini pasang dulu. Nah ini setelah saya pasang ya guys, setelah pasang nanti jadinya seperti ini. Yang mudah-mudahan awet yang kita pasang ini guys, menutup asnya. Tinggal pasang, nanti tinggal pasang ke sini selesai guys. Nah, jadi ini ya guys, pertama saya pakai piring seng ini, kemudian di lubang tengahnya buat asnya, kemudian ada 30 daun biar nempel di motornya ya guys. Ini mesin cuci saya sendiri sudah 1 tahun ini belum ada kendala guys semenjak pakai ini. Sebelumnya sudah sering kali guys, sering kali mati kena air. Saya berpikir juga kalau gini terus tekor nih, jadi saya akalin guys pakai payung atau pelindung dari piring ini guys. Namun perlu diketahui juga ya guys, untuk pelindung harus di atasnya doang guys. Jadi ada itu teman-teman teknisi lain, jadi si motor ini guys, ini di apa ya, semua guys, jadi dia ke bawah itu rapat banget pakai plastik entah apa. Nah itu tidak bagus guys, karena apa, ini motor kan kalau jalan ini panas guys. Nah nanti kalau panas ya sama aja cepat mati guys, kepanasan gitu. Nah ini alternatif saya jadi begini guys, mudah-mudahan aman. Oke guys, sekian tip dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Mohon di like, subscribe channel Anang, karena subscribe juga guys, karena subscribe itu gratis. Terima kasih. Nah ini setelah saya pasang ya guys, setelah saya rangkai saya pasang, penampakannya seperti ini guys. Jadi lumayan aman guys menurut saya. Tinggal merapikan kabel, ditutup, nah, kita tinggal serahin sama yang punya guys. Itu terima kasih sudah menonton guys. Selamat malam, selamat beraktivitas, bye bye and ciao.